Bonjour à toutes, bonjour à tous, bienvenue dans la première édition de L'Écho du mercredi. Je suis à Train to Gain. Mon premier invité pour 2018, c'est le professeur Harish Bhimal. Top générique. Professeur Harish Bhimal, bonjour. Bonjour Jesse et bonjour à tous les fans de Maurice Info. Bienvenue pour la première édition de L'Écho du mercredi pour l'année 2018. Alor, depi kelke tan la, mo trouv lor Facebook, ou pe ramas pri lor pri, alor, koman va Train to Gain? Pa move, bizin dir, par la grâce de Dieu et par la grâce de mo bann klian, mo bann partner, mo bann stakeholders, e Train to Gain pe kontign fer so peti bonhomme de chemin. E bizin dir ke nou ena bann nouvo challenge resaman, e bann nouvo devlopman, e mo panse nou pe koumans explwat bann nouvo kreno, sirtou avek bann partenaria internasional. E mo panse ke set ane-si, Train to Gain pou fer bann proze ase inovatris, kot non selman li pou met Maurice sur la map, ankor enn fwa, sur lesel internasional, me osi Train to Gain pou osi vinn enn brand internasional avek bann proze ki nou pe fer. Ki sa bann kreno la, sa, hein, ki pe dir mwa? Mo panse ke, kouma ou kone, mo ti ase involved dan bann award ceremonies, hein, bann evenmansiel. Nou ti koumanse par le 100 Most Influential Women, e lan dernie, nou konkretiz enn MOU avek le Promising Indian Society, ki se enn organizasion an Inde ki pe reini tou bann Indien dan lemond. Alor, bannla zot pe fer bann evenmansiel ki ena, ki pe bond the all Indians around the world, dan tou bann pei. Alor, lane dernie, Maurice ti et reprezante par plis de 30 personn an Inde, e ladan, tou sa bann dimoun ti gagn bann award dan plizier diferan kreno, ke se swa le biznes, lantreprenaria, ledikasion e tou, le sosial e tou. Donk, dan sa fason la, le Promising Indian Society pe grandi, e mintnan nou pe al fer enn organizasion ki le Promising Indian African, e nou pou explwat enn tipe larezion, e pou ki nou kapav fer bann evennman ki ena relasion avek lezan dorizinn afrikin e indien a Maurice. Donk, dan sa fason la, mo trouve ke ena enn ti debouche, pa neseserman ki li pou vreman, an term de profit making, huge turnovers, non, me li pou definitivman kre bann relasion ant bann pei. E mo panse kan le fondasion se par le relasion, le biznes li pou konkretize par limem. Donk, mo sipoze ou paspor pare, ki premie pei pou al vizite, parski pe koz Lafrik, pe koz Lind. Bon, Maurice, nou ena enn gran melanz, se bann, kouma apel li, de bann pei de pepleman, Lafrik enn kote pou so listwar, Lind pou so lot listwar, nou melanze, me an Afrik, kot ou pe ale? Bon, pou linstan, nou pe esey gagn bann partner ki kapav travay avek nou. Donk, ena plizier pei, hein, Lafrik di Sid, ena la Tanzanie, ena le Kenya, e tou sa bann pei la avek ki nou pou travay. Lest inpe, e plis kote lest, hein, Eastern Africa. Ouais, Eastern Africa, Eastern Sahara countries, e plis dan sa direksion la, avan ki nou kapav explwat bann lezot plas. Me deza, nou deza ena bann negosiasion avek, par exanp, le Ghana. Hein, tou sa se bann, atraver bann network ki nou devlope over the years. Li kapav dan lest de Lafrik, me li kapav enn tipe eparpiye pou ena bann surprise osi ki pou vini. Ok, dan sa fason la, Maurice, sa ki bon avek nou, se nou plis bann hub, hein, nou hub o milie de de gran kontinan. Alor, sa nou pou profite pou explwat sa geographical position ki nou ete la. E definitivman, nou bien kone ki relasion nou ena avek Lind, ki relasion nou ena avek le pei afrikin, e pourkwa pa al de lavan. E tou sa bann evennman, tou sa bann proze ki nou pe fer la, e plis pou donn de valer a de Morisien ki pe fer bien dan zot karyer. Sa se le bi. Osi servi inpe bann lakor, anfin, nou koz Ghana, nou ena lakor bilateral de komers, nou dan la COMESA, nou dan l'OUA, nou dan la SADC. Setadir pou servi inpe tou bann zouti ki ena la, me pou fer, kouma dir sa, sa group Afrik, enn la fonksione? Definitivman, kan nou pe propoz le proze e kan nou pe met de lavan le relasion bilateral ki nou ena ant le de pei, e definitivman, se enn akor damitie ki nou pe fer, e enn akor damitie pou le proze de fitir. E mo panse, dan sa fason la, li inportan ki nou met bien le relasion sir tab, pou nou bien kone ki dimoun nou pe deal. Kan on parle de l'île Maurice maintenant, hein, nou ena dimoun ki tre bien de l'île Maurice, ok? Me mintnan, kan nou met enn proze, nou pe bien bizin fer dimoun la kone se enn proze de l'île Maurice. E se sir ki dimoun pou gete dan lot lang. Etan done nou kone ki la prezans sinwaz an Afrik ase for, nou touzour dan le domenn tre, tre for. Eski bann Tanzanien, tou sa, bann Sid-Afrikin pe konpran inpe linportans ki Lenn osi, zot ena bann esanz komersial, diplomatik avek, mo kone sertin ena deza sa bann relasion la, me bann biznesmenn konpran bien, zot touzour pe lwin ver lot kote lamer, lot kote Latlantik, zot pe kot plis Etazini, inpe pli o nor, se Lerop. Mo panse ke nou bizin bien realis dan sa analiz la. Le marse morisien est très, très petit. Alors que quand les Chinois ki pou exploite, zot pe exploite de vastes ressources de l'Afrique, se pa pou vinn ver Moris, se definitivman pou al ver lwes, parski le gran marse, la grande population se trouve là-bas. Me zot pou benefisie, hein, atraver bann trete ki nou ena avek lezot pei, hein, pou pas atraver Moris osi. Donk, se a zot de voir, me an term d'exploitation des ressources e du kote biznes, se definitivman zot pe al ver le kote lwes. Keski sa pou aport a Train to Gain? Personnel, bon, sur le plan ou konpagni, ki sa, setadir, ou kapav met enn deal inpe, fer inpe, mo kone ou abitie avoy newsletter, wi, se pa enn sekre pou personn. Donk, ou kapav fer enn, gagn de trwa klian dan Tanzani, avoy enn baz, oubien tous le marse morisien avek bann prodwi inpe plis afrikin. Nou bizin gete dan de fason. Train to Gain, nou pa selman mintnan di kote digital, advertising, marketing digital, me nou pe fer pa mal dot soz. Nou fer kote training, nou fer kote evenmansiel, nou fer kote properties, nou pe exploit inpe pa mal de soz. Deza, Hello Job isi, enn job portal ki bien koni dan Moris. Sa se le group ki nou pe prezante devan tou dimoun. Alor, kan nou pe fer bann proze, kan nou pe gagn bann network ki pe vini depi deor, se enn lokazion pou zwenn sa bann dimoun la, pou prezant noumem kom enn konpagni e pou gete ki bann posibilite ki nou kapav fer kom Train to Gain al deor, oubien bann la vinn a Moris pou travay a Moris, investi a Moris, kree lanplwa a Moris. Ena de fason gete soz, it has to be win-win situation. Ki zot reaksion par rapor bann biznesmenn afrikin ki pe rod vinn investi a Moris? Inpe dan le kontrer, se ki nou, nou pran, ena bann konpagni ki investi an Afrik, me kan zot anvi investi a Moris? Nou ena bann queries, mo pa pou dir non, me biensir, se enn travay dekip, nou pa vreman lexper ladan, nou ena bann kontak, ena bann dimoun ki anvi vinn aste lotel, ena dimoun ki anvi aste vila. Alor, nou toultan met le Board of Investment devan pou et le veikil pou kapav fasilit le soz. Donk, ou enn fasilitater, wi, setadir, wi, enn Afrikin ki travers sa port la, li dir, "Ou, sa, bon, ou al Board of Investment laba pou gagne." Me definitivman, hein, nou bizin servi pa mal tou le resours ki bizin pou kapav ed le personn. Taking into account ke nou, nou kapav vinn enn management company pou sa personn la. Se enn lot kreno sa, management company la. Wi, se nouvo sa? Se, bon, se pa nouvo, se enn konsep ki dat de lontan, me mintnan boukou dimoun fer li. Me li vinn enn tipe pli konplike parski ena pa mal de lisans ki pou bizin, ou pa mal de training ki ou bizin, pa mal de kalifikasion ki ou bizin. Par exanp, ou bizin enn lisans de FSC, je crois, ke pou kapav koumans enn management company ki deal avek larzan e tou. E enn marse pou sa, Moris, enn marse de, parski parfwa nou pa ni, parfwa dimoun konpran, konfonn inpe avek asset management ki ase nouvo pou le piblik morisien, me mo krwar pou bann finansie, se inpe le b.a.-ba di metie. Wi, biensir, biensir. Non, mo panse ke deza, si ou get dan Quatre Bornes, dan Ebene, sa kantite management company sa, ou pou zis pa pou krwar, hein. Ki ve dir, ou pa tann li parski zot marse, se pa enn marse lokal. Zot marse, se plis, zot pe exploit Seychelles, bann pei avoizinan, Lafrik, Lind, Lerop, hein. Alor, ou bizin realize ke, ou bizin kone ki ena bann dimoun ki ena bann network bien, bien pwisan, hein, bann relasion ki deor, hein, bann diaspora morisien ki deor, ki pe anvi fer kelke soz atraver Moris, me ena bann management companies ki pe set up pou kapav exploit sa bann done la, sa bann business opportunities la. E mo Bon, mo trouv enn de bann fason pou kre lanplwa, se atraver le management companies ki pe set. Ok. Me bizin ena lefektif, sa. Sa, se enn lot gran problem. Se enn lot gro problem. Gro problem. Ou fer laformasion, mem parfwa ou pe rod bann dimoun spesialize. Ou bizin, kouma dir, sot delo al lot kote, al an Inde, al an Afrik, oubien zwenn bann dimoun dan liniversite pou sa, me pena sa bann dimoun ki fer sa dan Moris. Mo panse li pa tro difisil pou ena sa bann dimoun la. Anfin, si nou pe koz laformasion oubien nou pe koz bann dimoun ki ena le potansiel pou travay, lakonpetans, se enn lot diskision ki nou pou fer, enn lot tabou. Anfin, mo ena enn lot fason de panse. Anfin, Moris, nou pa krwar nou ena dimoun ki pena lakonpetans. Nou ena lakonpetans a Moris, se le mindset, lavolonte di travay. Sa, se diferan, hein, parski azordi, kan nou get bann zenn, enn zenn, li vini, li travay 2 zour, li pa kontan, li kit travay, ale. Parski kifer kan li rant kot li, li ena tou le lwazir di mond. Ok, tou le lwazir di mond, li pa mark sa pocket money la, kouma nou dir. Pou li, li pena enn vizion, se pa li pou aste enn lakaz, oubien li pou aste enn loto, oubien dan 10 an, li bizin rich la. Lavizion n'est pas là, l'ambition n'est pas là. Pa pou tou dimoun, ena ki fer tre, tre bien. Mwa mem, a Train to Gain, nou anplway pa mal de personn, ena dimoun vini pou, kouma ou telefonn, zot avoy zot aplikasion, zot dir, oh, zot bien interese to join the company. Kouma ou dir zot, get sa, kan zot vini, zot bizin fer enn prezantasion, kouma zot kapav aport zot atou a lakonpagni, kouma zot kapav help to improve the company, zot pa vini, zot pa vini pou linterview. Souvan, nou, ou ek mwa, nou ena sa diskision la, isi e ayer. Ki manke dan lekol? Savedir ki, parski premie zafer ki enn vander bizin kone, se bizin konn koze. Me wi. Se sa ki bizin an premie. Wi, me se sa. Kouma nou dir, ena dimoun, zot kapav ena le degre, hein, seki nou apel l'academic qualification, me what we call the life skills, soft skills, zot pena li pou vreman zot kapav rant dan marse, pou zot kapav vreman fer enn nom pou zot, oubien fer enn karyer pou zot. Me ena dimoun, mem zot pena li, sa ki zot fer, zot fer enn zefor pou aprann bann lezot skills ki zot pena. Donk, ena de tip de personn, hein. Me ou ena sa tip de personn touzour ki touzour pran tou zafer a la lezer, ki, me sa, definitivman, pa enn asset pou lakonpagni ki pe travay. Ou dan laformasion, se enn zoli kreno sa, sa kantite zenn ki sorti liniversite, apre al interview travay, ou mem ou trouve zot bloke, fer enn prezantasion, zot sove, zot perdi, petet zot perdi, petet le pli gran plan de karyer ki zot ena dan zot lavi, wi, me parski zot gagn per. Wi. E si se pa enn okazion pou ou, enn kreno pou dir, bon, bann zenn, vini, nou kapav fer, form ou pou fer, kouma nou apel, speech, bann prezantasion, fer public speaking, bann soz koumsa, wi. Vwala, wi. Se sir ki nou ena enn kreno, me ki nou pa ankor, ki nou pa'nn devlope parski, pou linstan, nou mem nou ena enn mank defektif, lakonpagni, nou pa enn gran konpagni kouma, ki anplway de 52 personn, 52 personn. Nou, si pou ena laposibilite pou fer li, nou pou bizin fer li, me nou bizin osi get le business model. Parski kan nou pe fer enn formasion pou dir bann etidian, vini pou montre zot kouma koze, me si ou met enn fees de 1000 roupi, mem zot pa vini. Ou konpran? Alor, si ou bizin fer enn zafer ki inpe benevolan, enn zafer ki free, me ki sponsorize par lezot konpagni, lerla li kapav marse. Me as such pou fer li, li kapav enn kou kot li pou trouv li difisil pou rekouver. Parski kan ou pe fer enn kou, ou bizin take into account ke se enn kou, enn cost, se enn kalifikasion ki ou anvi, enn training, enn formasion ki ou donn sa zanfan la, li bizin omwin MQA approved. Li bizin donn enn sertifika. Kan zot vini, li bizin donn enn ti kolasion, oubien enn pe learning materials kan zot pe vini. Tou sa cost la, si nou pe kapav kouver atraver enn sertenn sponsorship ou atraver enn ti fees ki nou pe demande, lerla definitivman nou kapav fer li. Kouma explike ki enn zanfan pa kapav tir 1000 roupi, kan mo tann inpe seki pe pran bann prodwi ilisit, zot pe depans 1500, 600, 2000, parfwa 3000 roupi par zour? Wi, se pezoratif, se inkonpreansib de vot kote? Mo panse lapriorite ki zot set dan zot lavi pou linstan, hein. Ou enn group de zenn ki pou prefer al, di pa, manz enn pizza, manz enn manze deor, ok, ale al pas enn piknik deor avek bann kamarad. Me kan li ariv ler pou ariv ledikasion, laformasion, e touletan pran enn backstage, hein, pa enn priorite pou boukou. Boukou de personn, mo pa pe dir pou tou lemonn, me boukou de personn investi enormeman dan ledikasion parski zot konn lavaler de ledikasion, zot ena enn lanbision, me ena boukou ki pa fer li malerezman. Ok? Ena aprann li diferaman. Ena aprann li atraver lexperyans, zot pa al pran formasion, zot baz lor sa ki zot aprann on a daily basis, ki pa move osi. Me par kont, mo panse ke enn formal training, enn formasion ki nou dire enpe profesionel, li tre, tre inportan, parski li montre nou pa mal de soz ki nou pa pou aprann lezot plas. Donk, ou kapav partaz enpe ou bann tit, CEO of the Year, se enn zoli tit, sa. Kwake, depi kelke tan, mo trouv boukou de CEO of the Year, enpe sak lorganizasion pe fer. Kan ou resevwar sa pri la, oubien mem kontakte ou, kouma ou santi ou? Mo, sa me fer enormeman plezir, se sir sa, hein, parski lorganizasion ki nou organiz sa, se pa ninport kel lorganizasion. Me se pa kelke soz ki vini di zour o landime osi, hein, Jessie. Se enn travay ki nou fer pandan dezane, hein. Mo bizin dir ke mo koumans travay a laz de 24 an. Mo travay kom research assistant an Inde, mo travay kom research assistant an Angleter, mo travay kom lecturer an Angleter, e le parkour d'Angleterre ete tre long. A Maurice, mo ti direkter dakademi, mo vinn antreprener, e mintnan, mo roul mo konpagni ki pe al mintnan lor 6 an. Apre 6 an, mo gagn sa recognition la, malgre ke nou gagn bann recognition kom ti IT Professional of the Year, kelke zane de sela, mo ti Business IT Innovation of the Year par le British Computer Society, kelke zane de sela. Me a sak fwa ki ou pe gagn enn recognition, li montre ke travay dir ki ou pe fer, li pe recognise par enn institision e pe osi rekonpanse. E sa, li donn nou enn kouraz, enn motivasion pou al de lavan. Me mo osi mansione ke tou sa bann pri ki pe resevwar, mem ki o nivo de lakonpagni oubien o nivo personel, se pa enn travay personel sa. Se enn travay dekip. Ok, lefe ke se mwa a la tet de lakonpagni, se mwa ki pe resevwar le award, me se enn award ki mo partaze avek tou mo bann anplwayer, anplwaye, avek tou bann fami e tou bann kamarad, tou bann stakeholders ki avek mwa. Se pa selman enn one man show. Me bizin enn doz de satisfaksion personel osi, se ou zefor sa. Bon, il y a l'effort de tout le monde, me osi ou, antan ke CEO d'enn konpagni, se ou mem, kouma dir, sofer trin, mo pa pou dir metro, sofer trin. Wi. Se ou ki donn ladireksion, se ou ki donn ladirektiv, se ou ki met vites, ou kone kan bizin akselere, kan bizin lev lipie. Wi, definitivman. Le santiman de satisfaksion, li la. Ou santi ou vreman tre, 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 tre kontan, hein, kan ou resevwar de tel recognition. Me li pa mont lor latet, parski kan ou resevwar le award, wi, ou resevwar le award, ou pas enn ti moman avek bann koleg ki resevwar bann award similer, ou koze, ou partaz lide, and then you move on. Parski si ou pe trap le award de CEO of the Year, ou kontign res sir le niaz, me pou bann kamarad ki pou travay, si ou pou ale. Ok? Wi, se vre ki mo santiman petet pandan enn zour tre, tre kontan, me apenn ki mo fini met mo trofe dan valiz, mo nepli mem kone kot mo gard sa, plizoumwin. Wi, se enn tit ki... Wi, petet enn plas de swa dan biro. Dan biro, me ou kone kan enn zafer li dan enn plas pandan de zour, ou aret trouv li, hein, ou pa tro trouv li mem. Anfet, li dan mo biro, me mo pa mem remarke si pa li laba. Parski li dan lepase. Nou pa kapav viv dan lepase. Se enn tit ki demin, kan nou pe fer kelke soz, demin kan nou pe apply pou et enn chairman enn konpagni oubien enn soz koumsa, demin kan mo bizin, kan dimoun pou apel mwa pou enn tip de recognition, oubien pou fer enn proze, petet sa tit la pou ed mwa. Ok? Me nou pa kapav rely lor sa tit la pou run a business. Ok? E nou met sa de kote. Wi, kan nou pe zwenn dimoun, nou pou kapav dir, wi, me le CEO de la compagnie a été récompensé pour le CEO of the Year, on a fait ça, on a fait ça, on a fait ça. Sa, se bien zoli. Me, on a daily basis, nou pa pou kapav touletan net panse ki we have been the CEO of the Year. Nou bizin panse mintnan, what's next? Dan le domenn de linovasion, li inportan get lepase, li pa inportan get lepase? Li inportan pou analiz lepase. Li analiz lepase pou kritike pozitivman ki bann zafer inn fer, ki bann zafer pa'nn marse, e ki bann zafer kapav fer pou kapav improve. Definitivman, nou fer enn proze ki, bon, tou nou bann proze li IT related, me nou osi fer le proze sosial an s'en servant de la teknolozi. Resaman, sete samdi dernie, nou ti fer enn proze ki apel le Inspiring Women Award, ki rekonpans tou bann madam 55 an a monte pou zot kontribision pou le 50 an de lindepandans, e osi nou fer sa pou selebre la Journée internationale de la femme. Se enn proze sosial ki nou fer avek le Rotary Club de Flacq, avek le Ritz High School. Me se enn proze ki nou servi ke lateknolozi pou fer lapromosion. Ok? Nou pa'nn fer okenn advert dan zournal, nou pa'nn fer nanye, ke digital, le platform digital ki nou ena, e nou exekit li dan enn fason extraordiner. Nou ti ena pa mal de 600 personn ki ti laba, e enn proze ki a ete posib gras a nou bann sponsor, me kouma mo dir ou, lateknolozi inn fer nou fer enn zafer ki inovatris. Le projet n'a jamais été fait par une compagnie. Me eski lateknolozi pa pe separ nou du grand public? Nou kone Morisien, toulezour, si ou get bann sif, bann Morisien konekte lor Facebook, prinsipalman, zot de pli an pli, me nou pa pe konekte inpe avek le grand public, bann lot dimoun ki inpe ayer, ki ankor ena bann vie portab, oubien ki mem pa ena portab, ki ekout radio, ki get inpe televizion lokal. Eski ou pa separ ou inpe, ou la, tandis ki ou bizin bann geek ki inpe, ki ena smartphone, ki ena laptop, ki ena ordinater? Ou pa pou krwar konbien dimoun ena smartphone azordi zour, hein? E wi, se vre ke ena bann dimoun ankor ena le teknolozi ki pa o pwin, me nou pa pou kapav al alaryer. Pou nou al ver laradio, li kout extrememan ser. Pou nou al ver latelevizion ou le zournal, li al extrememan ser. Me nou osi get li dan enn fason an term de retonbe. Kan nou met enn kelke soz sur le zournal, par exanp, hein, zournal tradisionel, papie, bann papie, bann zournal par papie, me nou pa kone ki sa pe lir enn zournal. Nou pa kone ki feedback ena kan sa dimoun lir enn zournal. Hein, nou gete dan sa optik la. Par kont, kan nou servi la digital, nou kone konbien dimoun inn ouver, hein, nou advert, konbien dimoun inn lir lartik, konbien dimoun inn kontan, ki reaksion, zot ena bann feedback ki zot pe donn nou, zot pe avoy nou bann mesaz. Nou pe plis kapav interact nou avek le piblik. E pa zis sa, nou pe osi kone ki zot demann, ki zot requirements, ki zot needs. Nou pe trouv li pli fasil pou servi la digital, pou nou kapav vreman met nou bann proze de lavan. Wi, se vre ke nou pa pe kapav al ver le media tradisionel, me le media tradisionel pe vinn boukou, boukou tro ser. Par exanp, ou mem Maurice Info, se enn sit ki nou ale toulezour, me li a la porte de tou lemonn, definitivman a la porte de tou lemonn. Partou kot ou ale, Telecom inn met wifi preske partou, hein, ou ena ou telefonn, ou kapav konekte, ou pe kapav lir zournal, bann news de Maurice Info, nou pe kapav trouv le PNQ, le PQs de Lasanble atraver, hein, bann post ki ou pe mete, me pe rann nou lavi boukou pli fasil. Wi, se vre ke ena enn zenerasion ki pa'nn, enn parti d'enn sertenn zenerasion ki pa'nn bouze al ver laba, me pa anpes zot al laba, hein, parski deza mo kone ena lezen de 75 an a monte, 80 an a monte, ki pe servi smartphone. Donk, se enn mindset, hein, si ou pe anvi gagn akse avek linformasion, ou pou bizin bouz enn tipe plis ver le resours ki available. E pou et fran, lezansien telefonn Nokia, par exanp, se bann telefonn ki vreman extraordiner, hein. Nou kontan servi bann telefonn la, parski li telman fasil pou servi, me li ena sa bann limitasion. Alor, nou bizin aksepte ki kan nou ena limitasion, li pa pou toultan enn avantaz. Ou pe permet mwa, nou pe koz Facebook, nou pe koz inpe tou bann fason ki nou pe vizit bann sit web, nou pe gagn bann piblisite dirize, analize. Ena enn sitiasion ki'nn pase an Angleter, ki ena enn lefe an Amerik. Eski ou panse ki nou Morisien, kan nou get lor Facebook, nou bizin fer atansion taler, dan kelke mwa, kelke semenn, nou pou gagn bann piblisite pou kapav fer nou sanz nou zizman? Si ou konpran bien seki mo pe dir la. Wi, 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 wi. La, nou pe koz lafer Cambridge Analytics. Anfin, ena, malerezman, nou enn pei ki a ete inflianse par Lwes, hein. Me nou pa kapav deny ke Lwes, zot boukou pli avanse an term de ideolozi, an term de aksepte sertenn zafer, e mem an term de sanservi de lateknolozi. Se touletan bann zafer ki vini an term de inovatris, mem an term de piblisite, de marketing, oubien met bann zafer, bann lide de lavan, se Lwes ki amenn pli vit e pli efektif ke nou. Alor, se sir ke kan ena bann, sa ki ou pe dir, bann tip de video, de piblisite ki pe pase deor, kan sa rant Moris, nou pou get li, me nou kapav swa et inflianse pozitivman, swa negativman. Ok? Se a nou de s'en servir enpe de not matier griz pou gete eski nou kapav aplik sa dan lavi prive, dan lavi personel, dan nou travay, oubien se enn zafer ki kapav et nefas pou nou, e nou bizin elimine. Li parey kouma enn kouto a doub transan. Alor, si kapav servi sa pou koup enn dipin, koup laviann, oubien kapav bles enn dimoun. Se a nou de vwar kouma s'en servir de la teknolozi. Me definitivman, mwa, mo pou lateknolozi e mo pou explwatasion de tou bann resours dizital dan lemond antie. E se a nou de deside ki bon pou nou, ki bon pou nou sosiete, ki bon pou nou travay, ki bon pou nou lavi. Lezot, sa ki pa bon, nou zis eliminn li. Azordi, bann zanfan, zot ena zot tablet, ki tou zanfan ena enn tablet. Mem le gouvernman pe donn bann zanfan dan zot lekol enn tablet pou zot kapav etidie, hein. Me eski sa bann zanfan la, zot pena akse avek lemond dizital? Zot ena, ou konpran? Me le paran dwa et responsab pou le content ki zot pe gete. Alor, se la, nou kapav dir, wi, ena tou zafer open, me li pa vre. Nou ena pa mal de parental controls. Eski bann paran la kone kouma servi blok enn sit, la nou pe koz ant teknisien, kouma blok enn sit, ou anpes ou zanfan, sipa lor router oubien lor D-Link, anpes al lor enn sit, se bann paran ki fer sa, me si paran la pa konn fer sa, be, ou kone, ou zanfan, li al partou. E kan ou get bann mo ki serse par bann zanfan lor bann moter de resers, ou riske etone. Ou kone, Jesse, mo pou dir enn zafer, mo tann enn dimoun dir koumsa, al lor Google to get sa enn kout. Ki vedir le mo Google, se tou dimoun dan lemond kone se kwa exakteman. Si ou pa kone enn zafer, dimoun ki pli accessible pou donn larepons, se Google. Ou konpran? Si enn paran azordi pe kone, ok, li pa pe kone kouma pou fer enn zafer, sa ki ena pou fer, li pou al dan Google, ok, li al dan YouTube, sa se le de sit ki pli popiler, e sa de sit la ena le repons a tou le soz ki kapav existe. Ou pa konn kwi dal pouri, YouTube montre ou kwi dal pouri. Ou pa konn kwi tel zafer, YouTube montre ou kouma. Ou pa konn fer tel zafer, YouTube montre ou kouma fer li. Me efektivman, si ou pa kone kouma pou blok enn sit, ou zis rant dan YouTube ou dan Google, li pou explik ou exakteman kouma pou fer. Ou koz enn zafer vreman interesan la, profeser Vimal. Ou pa konn enn zafer, ou al lor Google. Setadir, me la transmision de tradision, linn koupe la. Mo linpresion, mo dir, si zola, linn preske koup difil la, la. Pa kone, kapav res de trwa ti brin, bann mikro grin. Se vre. Setadir, olie ou mama montre ou, pa kone, kwi gato pima, dir, bon, pa al get mama, mo nek pou al tap enn kout youtube.com, dan moter de resers, ou met gato pima, ou gagn gato pima, ou fer gato pima. Definitivman. Sa se, nou pa pou kapav deny sa bout la, ke azordi, nou ena enn gap ant le de zenerasion. Momem, si mo pran mo lexanp, mo travay a Ebene, mo paran abit a Caroline Bel Air, me pou mwa, se enn long vwayaz pou al a Caroline toulezour. Alor, mo bizin abit a Quatre Bornes, ki a 10 minit di biro. Me la, nou bizin get li dan enn fason ke a 10 minit de biro, e mon epouz se 15 minit, parski la a redwir. Donk, dan sa fason la, accessibility, li pli fasil pou nou, a la mezon, ki deranze ou al Bel Air. Parski an vwayazan, ou pa selman perdi letan, 2 zer tan edmi a 3 zer tan par zour, me ou pe osi bril lesans. Donk, kominikasion vinn boukou pli ser, ou pe kre boukou de polision, boukou plis de trafik, ena boukou de problem kan ou pe commute plis. Dan sa fason la, sa ki inn arive, letan ki mo bizin pas avek mo paran, kot zot ti kapav donn mwa tou sa bann skills la, knowledge la, inn plizoumwin koupe. Mem larelasion ki ena ant le granparan avek le peti zanfan, li pa kouma nou ti pe expect kan ti pe ena bann extended family. Donk, definitivman, ena bann sirkonstans ki inn amenn nou azordi dan set tip de vi la. Kan mo pou rant se mwa, mo pou prefer met YouTube, get enn kout kouma fer sa zafer la, olie pran call telefonn, pou telefone, pou demande. Parski kan nou pe demande, konpran sa bout la, kan nou pe demande, nou pran enn ti not vit vit, Me parfwa, si nou anvi pa konpran zafer, nou bizin real Pena bouton pause, pena rewind, pena refresh, pena Dan YouTube, ou kapav fer sa ki ou anvi. Dan lateknolozi, donn nou laposibilite pou fer sa ki ou anvi. E mo panse dan sa fason la, nou get enn tipe ki bann zafer pli fasil pou nou. Ok? Mem azordi, kan ou pe get enn televizion, ou rat enn bout, ou met pause lor Mighty, ou kapav fer sa ki ou anvi, kan ou vini, ou kontign get ou televizion. Teknolozi inn sanz lavi dimoun. Me mintnan, si nou pe anvi kontigne gard le relasion avek le paran oubien le granparan, nou bizin rod bann lezot fason. Par exanp, al lamer, fer enn ti get together. Un peu plus convivial, hein. Wi. Plus convivial. E nou bizin zis dekonekte avek tout set teknolozi di mond, ok? Al enn plas kot nou kapav retrouv enn tipe. Ok? Savedir kan ou al get ou mama oubien ou bann fami, ou kit portab dan loto, oubien ou touzour portab dan lame, pe gete konbien klik inn gagn, sela inn gagne, oubien Malerezman, Jessy, ou kone, kouma enn antreprener, lavi li pa otan sinp, hein, ou dan mem bato ki mwa. E enn antreprener, li viv preske 24/7 lor so travay, parski si li pa travay, li pa gagn li pa gagn larzan. Ok? E ena de mwa, par exanp, nou pran le mwa de fevriye, ki a ete nefast pou tou le antreprener. Ah, mo kapav konfirme, wi. Ou ena lapli, ou ena siklonn, ou ena konze piblik. Donk, an term de turnover avek company, mo krwar ki 13 zour de working days nou ti ena, proper working days. E malgre sa 13 zour la, ou pou bizin fer lapey pou tou sa bann staff la, parey kouma ninport ki mwa. Sa difikilte la, boukou dimoun pa konpran. Ou konpran? Alor, kouma pou fer pou kapav make up to that lost month? E zanvie, ou pa konte mem pou koumanse, donk ou fini perdi de mwa la. Se ou bizin met le bouche doub, donk si ou kapav esey trouv enn 25e hour in a day, you will have to find to do it. Donk, mo trouv li, vwar, kouma enn antreprener, se extrememan challenging pou ki ou kapav roul enn konpagni, ou kapav anplway sa kantite dimoun la, trouv bann nouvo lide, nouvo kreno pou kapav al de lavan. Fer larzan marse. Fer larzan marse, kouma ou pe dir. E pou sa, malerezman, li donn nou mwin de tan pou kapav asize, enjoy enn ti drink oubien enn repa avek ou fami. Yer, mo kone ke pandan le repa, mo pe resevwar pa mal de mesaz, me mo pena swa ki pou reponn zot sa mesaz la, parski it's a business opportunity. Si mo pa reponn sa ler la, demin, enn lot, pa demin, me dan kelke Dan kelke segonn, se enn lot dimoun ki pas lor latet. Wi, e ou perdi sa deal la. Malerezman. Li koz enn dernie ti zafer. Lane dernier, mo'nn trouv ou o Hennessy Park Hotel, ou'nn fer le Most Influential Women. Mo enn ti zafer pou dir ou. Kifer toultan mo'nn trouv mem dimoun? Mo'nn trouv mem dimoun lane dernier, mo'nn trouv mem dimoun, mo'nn ena de trwa non koumsa, ena mem dimoun ki gagn bann pri. Parski ou ti dir mwa, non, lane, kan ou ti koz avek mwa, ou dir mwa, ou kone, sa lane la, se tan dimoun, lane prosenn, se 100. Eski sa bann dimoun ki gagn bann pri la, zot sanz kategori sa? Non, anfet, se dan le 100 Most Influential Women, nou ti anvi regard lakonpetision ouver pou kone konbien dimoun pandan 2 an konsekitif li parmi le 100 Most. E ladan nou gagn 26. Donk, 26, 25, wi, 26%. 26%, 25, 26% sont des repeaters, hein. Donk, nou apel zot le top 25, 26 people, women in Mauritius. Dan sa, me zot pa sanz kategori, zot plis ou mwin dan mem kategori. Apre sa, nou ena leres dan diferan kategori. Bon, set ane si la, ou pa ankor deside si pou fer, pa pou fer? Pou ena li, me sa, bann personn ki finn gagn le 100 Most 2 ane konsekitif, zot pa pou kapav partisipe mintnan. Zot pou Setadir, si, kouma dir, mo ena enn kamarad ki gagn an 2016, wi, e an 2017, li pa kapav partisipe an 2018, se sa ou pe dir mwa, oubien se le top 25 ki Le top 25 pena drwa partisipe. Setadir sa, wi, top 25. Me sa 75 ki reste la, ki arive. Zot kapav partisipe. E biensir, pou zot partisipe, zot kapav, zot bizin refer tou lezaplikasion parey, zot bizin soumet zot bann dosie, zot bann dokiman o ziri, ki bann la pou deside si pa zot worth it oubien not worth it. Parski ena boukou, boukou de non ki sont vreman, vreman tre, tre for, tre, tre konpetan. Me apre la premie edision, zot desid pou pa rant dan la deziem edision. E ena bann gran non ki pa interese rant dan la konpetision, zot anvi res dan bann profil, hein, de res dan background. E non. Ou konpran sa de lapar de bann antreprener feminin. Mwa, yer, mo ti dan lafwar kooperativ ki'nn lanse a Quatre Bornes, mo trouv bann madam, mo dir, zot pa anvi koze, dir, non, non, nou gagn per kamera, mo pa anvi koze, oubien mo tro koze. Ou kapav konpran sa? Mo panse kelkepar, it's a mindset. Mo panse si ou explik enn dimoun, c'est quoi l'avantage d'être, Fer enn interview, parey kouma fer enn interview, ki so linpak dan so biznes, ki fer non. Ki dimoun pa kontan ki kan li pe roul enn biznes, ki sa tip de biznes la, enn interview paret dan zournal? Mo panse dimoun la pou, si nou explik lapersonn, dimoun la pou konpran e dimoun la, li pou montre enn lintere pou al de lavan. Me bizin explik lapersonn bien se kwa. Parski ou kone souvan defwa, enn dimoun li pas dan lo televizion, li kapav, kifer pas dan televizion, mal interprete. Alor, se a nou d'explik lapersonn. Dan mem le media merit enn sansibilizasion an term de kouma sa kapav ed zot pou promouvwar zot bann servis, bann prodwi e tou. Wi, enn lot kreno la, se formasion bann fam, formasion bann zenn, formasion de media. Wi. Ena boukou de business opportunities, kouma dir, dan Nou gete ki nou kapav fer, nou gete kouma fer, me definitivman, mo ti anvi osi mansione ke pou la formasion de fam, sa, se kelke soz ki petet nou pou al de lavan, parski kan sa top 25 women a Moris ki dan le sekter de 100 Most Influential, se bann dimoun ki azordi inn fer enn fondasion. Tou bann evennman ki nou pe fer, se zot ki plis ou mwin a la baz. Kan nou pe dir le Inspiring Women Award ki nou fer samdi dernie, me se bann la. San zot, mo pa trouv mwa kapav fer sa. E nou remersie 300 dam, nou donn 300 dam, sakenn gagn enn meday se zour la, enn gato, enn zi, ti ena entertainment, me pa pou posib san zot. Zot, a la baz, ena pe ed finansierman, ena pe ed dan le media, ena pe ed dan amenn dans, ena pe ed, inn donn, Madam Simiritou inn donn nou so hall pou fer evennman chez elle. E dan le de dam du Rotary, Andrew Ramodine e la prezidant Anna Torob, zot ti MC e zot ti kolaboratris du proze, me se extraordiner. Ena pe ed mwa dan printing, ena pe ed mwa dan, anfin, pa kapav dir. Donk, se enn sinbioz, setadir, tou met latet ansam, nou resi fer enn proze konkre, pas enn bon moman ansam. Pas enn bon moman ansam, e pa zis sa, linpak sosial, se tre inportan. Azordi, kan ti fer le 100 Most Influential Women, sak fwa dimoun, me ena dimoun inn travay dan karo kann, pa gagn nanye, ena dimoun inn travay kom enn servant, dimoun zame dir zot mersi. Set fwa si, nou fer li. Nou fer li, nou amenn dimoun par bis dan tou le rezion de lil Moris. E nou remersie sakenn avek enn meday. La, nou koz tou bann dimoun ki travay dan karo kann, bann dimoun ki travay kom enn bonn, bann dimoun ki travay kom enn nurse, bann dimoun ki travay dan le gouvernman, boukou, boukou de personn ki vini. E malerezman, nou ti ena le finans ke pou 300, me mintnan, nou panse nou fer li nasional, mintnan ankor pli gran. Nou gete enn kout ki nou kapav, ki Donk, Inspiring Women Award 2019, li pou pli gran. Setadir ou balans enpe la, setadir ou balans enpe lintelektiel e enpe de lot kote, la klas mwayenn. Wi. Influential women has to be la klas, hein, lelit. Parski kan nou pe koz enn forum demin, kan nou pe al enn seminar, nou bizin kelkenn ki kapav ale, kapav koze. E le 100 Most, nou pe koz lelit la. Sa lelit la, zot ena la an Inn, e zot bien fer, zot tre bien fer. Tre bien fer. E nou pe koz le dam ki, bon, avek Lenn, se le MOU, hein, sa ki pou, dan le 100 Most, kapav al an Inn pou gagn zot award direkteman, zot pa pas par le ziri, parski zot pe deza pas par enn panel isi. Alor, sa ki ti selekte, nou propoze pou al Lenn, zot ale, zot pran zot award laba, donk se te tre, tre bien pase. Me at the same time, it's the bonding ki inportan. Ok, azordi, kan tou sa bann personn la pe zwenn, sakenn pe kone, sa la dan media, sa la dan laformasion, sa la dan medsinn, dan lafarmasi, sa la dan teknolozi, sa la dan human resource, sa la dan le sosial. Alor, sakenn pe kapav pe kone mo bann kamarad ki pe fer, e azordi, se enn group si bien omozenn ki pe al de lavan, e mo panse se tre inportan. Ki ou bann proze la? Kouma mo explik ou la, nou ena le proze levenmansiel ki nou pe fer, hein, nou pe panse an desam, nou pou ena, olie pou enn zour, li pou trwa zour konsekitif. Donk, se a voir. E donk, deza, sa, se konsep inn sanze. Konsep inn sanze, so anplifikasion inn grandi par trwa fwa. Se mo pou bizin anonse tre biento. Nou ena avek le Rotary, pa mal de proze ki pe vini. Nou ena le Cancer Summit ki nou ti fer lan dernie, ki nou pou refer li an deziem vole. Me Train to Gain aster pe anvi grandi an term de kote advertising, ok? Nou pe anvi vinn enpe pli for, enpe pli for di kote digital marketing. Nou bann travay ki nou pe fer, nou pe anvi os so nivo. E definitivman, set ane si nou met les bouchées doubles. Mo panse, an zin par la, nou pou trouv enn nouvo fas de Train to Gain. Boukou pli pwisan. Setadir enn rebranding, setadir ou pe anons mwa enn rebranding la, oubien? Li pa pou enn rebranding, me li pou plis enn renouvo, hein? Savedir nou deza ena lafors, me nou pou ena enn lafors enn tipe pli for, nou pou vinn enn pe pli for sur le marché. Setadir, ou ena bann, ou fini gagn ou bann konpetans, setadir bann konpetans la. Mo panse bann konpetans ki nou pe rode, sirtou an term de resours imin, nou plis ou mwin an plas, met an plas, me nou pou montre nou nouvo lafors apartir de sa. Savedir kwa, se lamem ekip avek enn enerzi nouvel, mo kapav dir li, oubien se plis de staff, oubien se plis de staff? Se le de, hein, me mo panse se plis de staff, ok? Le plis de staff e avek plis de training e plis de volonte de fer. Parski Train to Gain, mo bizin dir, nou ena lasans, nou gagn bann tre bon staff, ok, bann tre bonn fi ki travay, bann bon garson ki travay, e nou pou al de lavan. Set fwa si, nou pou montre nou lafors, e nou pou osi kolabore avek bann bwat tre, tre pwisan a Moris. Donk, sa se, mo trouv li pe happen, e nou deza fini koumans happen, nou pou zis montre nou nouvo lafors tre biento. Eski mo kapav dir pou termine ki lane 2018, ce sera l'année Train to Gain? Mo panse sak lane se lane Train to Gain mem, me dan mo lizie, e mo panse ke, pou mwa, mo pa pou gete ki X pe fer, X, Y pe fer, Z pe fer, non, mo pa pou get sa ditou, parski le focus doit être Train to Gain. Mo bizin focus lor mwa mem, mo bizin fer momem kone ki se momem ki pli for sur le marché. E dan sa fason, se sa le motivasion ki mo san servi toulezour, oubien kone mo bann ti motivasion ki mo fer toulezour. Mo servi sa bann motivasion la pou mo kapav push momem, mo bizin compete avek momem pou mo kapav survive, hein. Parski Train to Gain, se pa enn proze ki ne koumsa mem, se enn proze ki ne avek boukou de vizion, boukou de lasier, boukou de penn. Ena sertin zour, ti pe dormi 10, 2 er tan, 3 er tan pou fer Train to Gain marse. Mintnan, se enn brand, boukou dimoun konn Train to Gain, lapwisans de Train to Gain sur le marché. E osi, nou bizin gete ki, bon, konpagni la pe grandi, li pa pe zis stagnate oubien pe grandi tro dousman. Nou bizin montre enn kout ki, wi, we are here to do better, to serve better our clients better and to make our customers happier. Dokter Harrish Bheemal, mersi boukou. Bonn ane 2018 alor. Mersi Jessy, e mo bien kontan ki mo fer linaugirasion de bann interview pou set ane si, e mo swet ou bonn sans e meyer sante.